WhatsApp. Ibá DVR Rohingya zubanot Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 9 tarík Julai 2020, bicibbar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkol Bangladecóttun wafes far gorónot Indiyar torfóttun Bangladecóre fura modot goríbou buli Indiyar Foreign Ministeror boyan. Arkanor mazé pablik ókkol mari féledde híanolla militaryre ICC tulí dibolla UN Security Councilore Amnesty Internationalor dorhás. Arkanor mazé telodda kuduroti doulot ókkol tulédde híin tíya goráibolla Bormar hókumotore AOW-r dorhás. Hóboror details. Arkanor mazé Bormar military zulumore bordac gorí nofarí 10 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecót sára loiyé híinore wafes Bormar mazé far gorái donnan beca beci zoruri de hían Indiyaye furafur gorí buzé buli hoiyóre goto hailla Indiyar Foreign Minister ofisor torfóttun Foreign Minister S Jaishankar hoóde híbar torfóttun Bangladecór Foreign Minister AK Abdul Momen hoóde híbar héçe ekkada ceñçí diyé de héttun zana giyé. Aró ziín niki Rohingya ókkol Bormattún zulum háiyóre Bangladecór mazé sára loiyé hítarare Bangladecót sára di hána finar modot ókkol gorédde híanor mazé beca beci cúkuriya. Ar Borma dá Bangladec Indiyar fúañijja dec de híanolla buliyóre duní decór dormiyanor mazé hotábattára soledde híinot Indiyar torfóttun lagatar modot gorí zaibou. Ar Rohingya ókkol Bangladecóttun izzotor sáte, hefazotor sáte wafes nizor górot zai faredde híanor mazé Indiyaye furafur Bangladecór sáñti di zaibou buli hoiyóre hoiyé. Ar Bangladecór mazé sára loiyé de Rohingya híinore Indiyar torfóttun hána finar modot ókkol yar ageyó goijjé, lagatar muúntu gorí zaibou buli hoiyóre hoiyé. Kintu ziín niki Rohingya ókkol 40 házaror uore Indiyar mazé asé de hítararore Indiyar hókumotor torfóttu dá ziín niki Hindu party ókkol asé hítarar torfóttun beca beci zulum gorér. Ar COVID-19 thaimor mazé ziín niki Rohingya ókkol Indiyar mazé asé hítara háitti loiti beca beci duk far, aza gorí nofarér, héndilla lockdown loiyóre noóiyoré ziín niki biyaram asé híin loi nomori wacca Rohingya ókkol moribar héndilla hálot óigiyoi buli hoiyóre Indiyar mazé asé de kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ar Rohingya híinore hókumotor torfóttuno honókkada modot nogorér, ar UNHCR or torfóttuno héttur proper hána finar modot ókkol di nofarér. Híanolla ziín niki duniyai thíyar mazé Rohingya ókkol asé hítarar torfóttun Indiyat asé de Rohingya ókkolore hána finar modot ókkol goríbolla buliyóre hás gorí dorhás goijjé de yíanore yó zana giyé. Kintu Indiyar torfóttun Bangladecór mazé asé de Rohingya híinore wafes zonor mazé Bangladecór fúañijja de híanolla modot goríbou buli hoóde, kintu Rohingyar mabolar mazé ziín niki duniyai thíyar torfóttun action loibolla kucíc gorér híinot Indiyar torfóttun honókkada sáñti dedde hían dahá nozar. Héndilla UN Security Councilor mazé Indiya hoóde híanore toitta member hísafe baiccé de híanor mazé Bangladecór torfóttun héndilla congratulation diyé de híanore yó cúkuriya zanaiyé. Ar UN Security Councilor toitta seat faiyé de híanor mazé duniyar ziín niki peace and security asé híinore lagatar mozbuti rastar mazé lizaiyóre zaibou buli hoiyóre Indiyar External Affairor Minister S Jaishankar hoóde híbar torfóttun hoiyé de híanore zana giyé. Ar Bormar military ókkole Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore zulum gorér, Mogor uore zulum gorér, hás gorí 2017 mazé Rohingya ókkolor uore zulum goijjé de híin genocide buli hoiyóre fact finding missionor torfóttun reportor mazé bair goijjé. Ar Bormar militaryr uñsol tokka zimmadar ziín niki asé hítarare ICC mazé UN Security Councilor torfóttun tulí dibolla dorhás goijjé, kintu Cinar zoriya UN Security Councilor torfóttun honókkada resolution Statement bair no gorér, héndilla Arkanor mare ehóno lagatar din niki Bormar military ókkol asé, hítara Mog ókkolor uore ettorfiya hámela ókkol gorér ar filin loiyóre attack gorónor zoriya zein niki public ókkol morer, híyanor zoriya military ókkolore UN Security Councilor torfóttun ICC mare tuli sáza dibolla Amnesty Internationalor torfóttun goto hailla dorhás goijjé dé héttun zana giyé. Ar Arkan Army dá military dormiyanor mare larái ókkol soledde héçe bútore uottún filin loi aiyóre Arkan Armyre attack goredde héçe zein niki public ókkolor gura fuain ókkol, maiya fuain ókkol, bura manúic ókkol asé dé héndilla beca beci mara giyé dé híinor sóbut fottor asé buli hoiyóre Amnesty Internationalor riportor mare likké. Ar zein niki military ókkol asé hítara juab dedde, Arkan Army dá military dormiyanor mare larái ókkol soledde héçe bútore héndilla Arkan Army loi hórai no faille military torfóttun uottú héndilla hámela goredde asé, kintu zein niki public ókkol asé hítarar gaa mare no fore fán military torfóttun diyan goríyore ham gorí zar ar public ókkolore furafur hefazoti entezam dibolla military ókkolottún ham gorí zar. Ar zein niki Arkan Army asé hítara publicor fucák findi farattú táiyore military ókkolor uore attack gorónor zoriya héndilla wafes juab dedde óite gile kessú public ókkol zohóm hár moredde héndilla asé buli hoiyóre military torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Zomin Thuan hoó dé hítar torfóttun hoiyé. Ar zein niki military ókkol asé hítara Arkan Army loi taalukat asé buli hoiyóre farar mare goli goliyóre héndilla beca beci Mog ókkol dóriyóre zibá niki Counter Terrorism Act asé híba mutabek sáza ókkol diyé, kessú añzai felaiyé ar kessú mari felaiyé buli hoiyóre Amnesty Internationalor riportor mare likké. Ar COVID-19 thaimolla buliyóre zein niki héndilla zulum háiye dé asé hítarattún riport ókkol mukámuki zaiyóre loi no farir, híyan muckilat óiye, kintu fura riport iín sóiyi buli hoiyóre Amnesty Internationalor riportor mare likké dé héttun zana giyé. Ar zein niki Bormar military ókkol asé hítara laráir torika ókkol, kanun ókkol no maniyóre endilla public ókkolor uore zulum goredde híinore ruká foredde óite gile UN Security Councilor torfóttun ekkadar resolution bair gorí zein niki héndilla zimmadar ókkol asé hítarare ICC tuli sáza doonnan beca beci zoruri buli hoiyóre Amnesty Internationalor riportor mare likké dé héttun zana giyé. Ar héndilla zein niki 2020 riport Amnesty Internationalor riportor mare bair goijjé dé héçe hás goríyore zein niki Arkan Army asé hítara yó public ókkolor uore héndilla zulum gorér. Ar zein niki zulum goredde asé héndilla 20 zonor uore gobá sakkí ókkol añára tará loiyóre interview gorí riport iín bair gorír buli hoiyóre hoiyé. Ar zein niki Arkanot dá camping mare public ókkolor uore military dá Arkan Army torfóttun zulum goredde híinore joldittú joldi tiya gorá zouk, ar zulumor zoriya besára ói giyé goi, ar héndilla zulum háiyore dhattahana mare foóñiccé goi dé hítarare kanun mutabek protection diya zouk buli hoiyóre Amnesty Internationalor torfóttun hoiyé. Ar Arkan Army torfóttun public ókkolor uore zulum goredde híin no buli hoiyóre Arkan Army torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuka hoó dé híte hoiyé. Ar kanunor baáre goredde óite gile sáiggoriyóre sáza di diyó asé buli hoiyóre Kaintukar torfóttun hoiyé dé yiánore hás gorí zana giyé. Ar zein niki Bormar military ókkole zein niki Mog ókkol asé hítarar fara ókkol uottú hámela goríyore sáf gorí furai de felaiyé dé híinor fotore satelliteor torfóttun loiyóre furafur riport iínore añára bair gorír buli hoiyóre Amnesty Internationalor torfóttun hoiyé. Ar zein niki Arkanor siyasi party ókkol asé hítara hoódde Arkan Army dá military dormiyanor mare larái gorónor bodola zibá niki peace process or híba mare dialogue goríbolla buliyóre añára bicí dorhás gorír, kintu military dá Arkan Army no maniyóre endilla Arkanor mare lagatar larái ókkol bec ódde buli hoiyóre ziín niki siyasi parti ókkol asé ítarar torfóttun hoór, kintu ziín niki militari ókkol asé hítara Ruáingga ókkolor uore yó jenosaid goijjé, ehón Mogor uore yó lagatar zulúm gorí zar. Ar Mogodda Ruáingga ókkol ekku fúañti milla hoiyóre duniyar torfóttun protekcon ókkol saibólla ar Arkanoré sáf gorí felaibólla kucíc gorér buli hoiyóre hás gorí Arkanor maré siyasi babote báfedde kessú ekthibis ókkole hoódde héttun zana zar. Ar ehón ziín niki Ruáingga ókkol Arkanot asé hítara lorasora gorí nofarér, honókkoda ham hozzo gorí nofarér, háitiloti becá-becí duk far, hítararé hókumotor torfóttuno modot nogorér, ziín niki Mog ókkol asé hítararé e hátkana modot goillé gorér, kintu Ruáingga ókkol honókkoda modot nofai. Nizor fuaindóre hána fina hábaite idda becá-becí muckil ói zargói buli hoiyóre Arkanottún kessú Ruáingga ókkole DVR or maré hóbor zanai. Ar héndilla hás goríyoré Arkanor maré, Arkan Armidda militari dormiyanor maré larái ókkol ódde kiyólla hoilé, ziín niki Arkanor bútore telodda ar kuduroti doulot ókkol asé dé híinoré, ziín niki Arkanor tháiyenta ókkol Ruáingga dda ar Mog asé hítararé nodiyóre hókumote ettorfiya goríyoré héndilla dahaiti gorí háfeledde híanolla buliyóre lagatar Arkanor maré larái ókkol solér. Ar héndilla dahaiti goríyoré telodda ar kuduroti doulot ókkol tulédde híinoré toitta tíya goráibolla buliyóre ziín niki Yenguwor maré asé dé yekkan Yenen Songchiye Apue AOW asé dé híbar torfóttun goto hailla ekkada elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar ziín niki héndilla tel tuladda ar kuduroti doulot ókkol tulédde híinor zoriya Arkanor maré larái ókkol bec ói zargói. Ar ziín niki Arkanis ókkol asé hítara dec sára ar dórmo sára héndilla ói zargói dé, ziín niki Bormar hókumotor torfóttun simengking ókkol goijjé iínoré zoldi tíya gorá zouk buli hoiyóre AOW torfóttun dorhás goijjé. Ar ziín niki Arkanor uttottún Arkan Armidda militari dormiyanor maré larái ókkol solédde híin óilde ziín niki tel ókkol niyalar doriyattún héndilla kuduroti doulot ókkol risác gorédde híinoré ar híinoré tuai taiyóre tulédde híanolla buliyóre endilla hoijja ókkol solér buli hoiyóre AOW r dairektor Cho Kaing hoóde hítar torfóttun hoiyé. Ar ziín niki Bormar hókumotor dá sódor ókkole ziín niki Arkanor bútore táke dé tháiyenta ókkol asé hítarar ejazot noloiyóre héndilla tará fain goré dé zaga ókkolottún kuduroti doulot ókkol dahaiti goríyoré tulédde híinoré zoldi tíya gorá zouk. Ar ziín niki Bormar bútore 2008or kanun asé híbar mutabek kuduroti doulot ókkol ziín niki uçé híinoré hókumotor torfóttun héndilla mone hoódde héndilla goríyoré tulé, ziín niki tháiyenta ókkol asé hítarattún honókkoda ejazot noloi dahaiti goríyoré tulé dé híanolla Bormar bútore endilla fózat ókkol lagatar bari zar buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Arkanor maré Bormar hókumotor torfóttun ejazot diyóre ziín niki Ostreliyar tel tulé dé kompani ókkol ar korporecon ókkol asé dé hítara notíya gorá dóite gilé Ostreliyar hókumotore añára ódode riport zanaiyúm buli hoiyóre hoiyé. Ar riport híinoré ziín niki Bormar bútore asé dé NGO ókkol ar naingeye parti ókkol asé dé hítara lagatar héndilla senda fiya gorát tákiyum buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar Arkanor maré 2014 loti bidecór kompani 13uwa foijjonto héndilla Ostreliya World Woodside Energy dá French Total ar ziín niki tel tulé dé kompani ókkol ar risarcar ókkol ar héndilla telor kuwa ókkol tuwa dé kompani ókkol ar héndilla ges ókkol kuduroti ziín niki cisbis ókkol asé híinoré Thailenor dá Cinar uzu 2020 maré héndilla foóñsaibolla buliyóre hókumotor dormiyanor maré sain ókkol goijjé dé híba mutabek Arkanor mare lagatar larái ókkol solileyó ham híinore jari raikké buli hoiyóre hoiyé dé yiánore hás gorí zana giyé. Ar Arkan Armi edde military dormiyanor mare ziín niki larái ókkol óiye héçe bútore 150 zon foijjonto pablik ókkol moijjé ar 500-or uore héndilla zohóm háiye ar 200 tán foijjonto fara ziín niki Mog ókkol ar Ciyangor fara ókkolottún 2 lak foijjonto pablik gór sára bari sára óiyoré oinno mikká sára luwa foijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Arkan Armi edde military dormiyanor mare larái ókkol ódde héçe bútore pablik ókkol Arkan Armir loi taalukat asé buli hoiyóre cótacóti pablikor zimmadar ókkol faijja ókkol dóriyóre leigiyé goi buli hoiyóre ítarar elanamar mare leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla ziín niki kuduroti mal ókkol asé híinor girós ódode Ruáinga yó Ruáingare híinor bák diya noforé fán, Arkanore Ruáinga sára zaga banai fare fán, Cinar torfóttun Bormar military ókkolore mocora di Ruáinga ókkolore hótom gorí felaibólla kucíc goijjé dé híinor mare lagatar aij foijjonto soli asé. Ziín niki military ókkol asé hítara Ruáinga ókkolore decóttun bair gorí dibólla kucíc lagatar asé buli hoiyóre Arkanottún kessú Ruáinga ókkole DVR or mare hóbor zanai. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla becá bicí cúkuriya. Añárar Ruáingar hóborore lagatar muúntu saitó mone hoó dé óite gile añárar YouTube channel ot subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Ar añárar hóbor gín ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoó dé óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.